Мааны үктэллээх, кэриэстэнэр ытык күнүнэн манна мустубут бар дьоммутун Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик, истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун! 1941 45 тыыннаахтар умнубат сыллара. Бу кырыктаах сэриигэ саха норуотун чаҕылхай ыччаттара дьоно, сэргэтэ хорсуннук сэриилэспитин история чахчылара туоһулууллар. 1941 сыллаахтан сэрии саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит, аймах билэ дьоммут тыылга түүннэри-күнүстэри барыта фроҥҥа фронт туһугар диэн үлэлээбиттэрэ. 1941 сыл от ыйыгар СССР оборонаҕа Государственнай комитетын уурааҕынан Америка Холбоһуктаах Штатын самолеттарын Перегоннур, Красноярск, Гуаякиль салгын трассатын аһарга салайааччынан гражданскай салгын флотун управлениетын начальнигар, аэродром тутуутун салайарыгар Советскай Союз Геройугар Василий Степанович Молоковка сүктэрбиттэрэ. Самолету перегоннуохха сөп үс варианы ырытан көрөн баран, Фербекс, Магадан, Дьокуускай, Киренскэй, Красноярскай суолларын талбыттара. 1942 сыллаахха атырдьах ыйын үс күнүгэр тахсыбыт оборона комитетын уурааҕар олоҕуран Америкаттан бойобуой самолеттары перегоннаан аҕаларга анаан аэродромнары тутуу техническэй өттүнэн хааччыйыы саҕаламмыта. Олох кылгас кэмҥэ Дьокуускай, Киренскэй портара тупсарыллыбыттара. Сыымчааҥҥа, Морковкаҕа, Уэкелькаҕа аара түһэн ааһарга Өлүөхүмэҕэ, Өймөкөөҥҥө, Канскайга, Алдаҥҥа, Зырянкаҕа, Төҥүлүгэ саппаас аэродромнар туттуллубуттара. Салайааччынан биллиилээх полярный летчик Советскай Союз Геройа Илья Павлович Мазрук анаммыта. Бу салгын суолун уопсай уһуна 6371 километр этэ. Аляска Сибиир салгыннааҕы трасса 1942 сыл күһүнүттэн 1943 сыл сааһыгар диэри Төҥүлү күөлэ саппаас аэродром буолбута. МТС трактористара күөл мууһун катоктаабыттара уонна кыһыны быһа бу үлэни толорорго эбээһинэһи Баишев Николай Матвеевичка сүктэрбиттэрэ. Ити курдук, уоттаах сири инники кирбиитинэн, кый ыраах сытар Төҥүлү эбэ Америка СССР салгын трассатын саппаас аэродрома буолан, сэриигэ быһаччы кыттыыны ылбыта. Бүгүн ытык күн. Аляска Сибиир салгындааҕы трассаҕа сэрии сылларыгар сырдык тыыннарын толугурбут сэрии кыттыылаахтарыгар, тыылга үлэлээбит бар дьоммутугар 1942-45 сылларга Сэгэлэй күөлэ саппаас аэродром буолан Улуу Кыайыыны уһансыбыта. Сэрии сылларыгар МТС үлэлээбит тырахтарыыстарга бүгүҥҥү көлүөнэ аатыттан махтанан, кэриэстээн туран өйдөбүнньүк гирлянданы уурабыт. Сэрии толоонугар өлбүт буойуттарга сүгүрүйэр бэлиэтин биһиги эйэлээх халлаан анныгар төрөөбүттэр кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн туран бүгүҥҥү Кыайыы күнүнэн уруйдаан айхаллаан туран салют ытабыт! Уруйдан Улуу Кыайыы 80 сыла! Бүгүҥҥү үөрүүгэ 80 сылын бэлиэтиири дьоһун күҥҥэ кыттыыны ылаллар тыыл үлэ ветераннара, сэрии сылларын оҕолоро, сэрии тулаайахтара, полит репрессированнайдар. Улуу Кыайыы 80 сылынан эҕэрдэлииргэ тыл барар Төҥүлү нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин депутаттарын Советын председателигэр Вячеслав Егорович Сотниковка. Ытыктабыллаах тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, эһигитини Төҥүлү, Төҥүлүбүт нэһилиэгин бар дьоно, оҕолоро, эһигини барыгытын бу Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик истинник олохтоох дьаһалта нэһилиэк депутаттарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Төҥүлүлэр биһиги парааппытын бу ытык сирбититтэн Алсип памятнигыттан саҕалыыбыт. История этэринэн уонна биһиги кырдьаҕастарбыт кэпсииллэринэн 1900 ити төрдүн икки төрдүн сылларга бу Аляска Сибиир салгын байыаннай аэродрома бу биһиги төҥүлүбүтүгэр эбэбитигэр биир сыл биир кыһын устата биһиги кырдьаҕастарбыт үлэлээн ааспыттара. Бу аэродром уһуна 3 километр уһуннаах 400 метрэ кэтиттээх бу салгын трассатын биһиги оччотооҕу дьоммут сэргэбит хаарын күрдьэн түһэр самолеттары көрсөн үлэ баҕаны көрсөн ааспыттар. Онон биһиги бүгүн бу сэрии хонуутугар үйэлэргэ охтубут, сураҕа суох сүппүт, сэрииттэн кыайыы кынаттанан кэлбит хорсун хоодуот сэрии бэтэрээннэрин кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутун тыылга сэриини уһансыбыт күннэри-түүннэри үлэлээбит тыыл бэтэрээннэрин уоттаах сэрии содулуттан улахан хоромньуну ылбыт биһиги сэрии сылларын оҕолорун биһиги бүгүн кинилэргэ махтанар күммүт. Кинилэр албан ааттарыгар сүгүрүйүөҕүн. Иннэ диэн туран бүгүн биһиги бу өрөгөйдөөх юбилейнай Кыайыы 80 сылын бары үөрэ көрсө көрсүөҕүн. Тыл барар бүгүҥҥү дьоһун үбүлүөйдээх Улуу Кыайыы 80 сылынан Аляска Сибиир салгыннааҕы трасса историятын үөрэтэн, дьон-сэргэ билиитигэр таһаарбыт, кэккэ сылларга нэһилиэк түмэлигэр үлэлээбит СССР профтех үөрэхтээһинин туйгунугар, Российскай Федерация профтех үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр Галина Романовна Стручковаҕа. Төҥүлү олохтоохторо, тыыл ветераннара, сэрии оҕолоро, Эдэр ыччаттарбыт, эһигини бу улуу бырааһынньыкпытынан Кыайыы 80 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Биһиэхэ ити кэпсэниллибит перегоночнай трасса үөрэтиитэ хаһан саҕаламмытай диэн бэрт кылгастык ону сырдатыаҕым. 1912 сыллаахха. Алсип 70 сыллаах юбилейыгар саҥа архыыптан тахсыбыта бу боппуруос. Ону биһиэхэ ДОСААФ региональнай отделын сэбиэдиссэйэ Сергей Черных сурук ыыппыта. 28 сэтинньи 28 күнүгэр Алсип 70 сылын бэлиэтии эйиэхэ делегация таххар онно бэлэмнэнин диэн. Онно бэлэмнэнэн барбыппыт. Биһи бэлэмнэнэр үлэбитигэр хаамай главнайынан буолбута МВД ветерана биһи дойду Төҥүлү олохтооҕо манна 39 сылтан 45 сылга диэри үлэлээбит Стручков Прокопий Трофимович. Кини бу администрацияҕа уонна орто оскуолаҕа сурук суруйбута. Эһи Төҥүлү баай историялаах мин дойдум, онно биир история кэрчигин олох сырдаппакка олороҕут диэн. Ол аэродром буола сылдьыбыта сэрии кэмигэр диэн. Ону үөрэтин, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрин, кимнээх үлэлээбиттэрин ааттаан диэн. Мин үлэлиирбэр он бастаан ол суругу мин Анатолий Петровичтан ылбытым. Уонна ол суругунан сирдэтэн үлэ барбыта. Кини онно суруйбут этэ. Ол кэмҥэ улахан кылааска кимнээх үөрэммиттэрин үөрэммиттэр эбит Егор Александрович Захаров, Габышев Михаил Прокопьевич уонна да элбэхтэр тараттар кэлэ-бара көрбүт буолуохтаахтар, кинилэр тарат оҕолору билэллэр диэн суруйбут этэ. Мин эмиэ көрөр этим диэн. Оччолорго Кинилэр орто оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаллар эбит. Аэродром аһыллыбытын туһунан постановлениены биһи аан маҥнай ол 12 сыллаахха юбилейы бэлиэтиир, 70 сыллаах юбилейы бэлиэтиир оскуолаҕа барбыта. Онно биһиэхэ куораттан улахан делегация кэлбитэ. Делегацияҕа ол эмиэ Черных баара, кини Негенбиле диэн суруйааччы баар, саха авиациятын үөрэппит киһи. Ол киһи архыыптан ылбыт постановлениетын, мазрук суругун уонна Самнорком уурааҕын копиятын таһаарбыта. Ону музейга туттарбыттара. Бу үөрүүлээх баайы улахан мероприятие этэ, наһаа үчүгэйдик барбыта. Манна оскуола оҕолоро, нэһилиэнньэ бары кыттыбыттара. Олохтоох автор Иван Николаевич Тарабукин тыл эппитэ. Оччотооҕу «Шаг будущее» кыттааччыта Жора Киринскэй тыл эппитэ уонна куорат ыалдьыттара тыл эппиттэрэ. Вот. Онно бу перегоночный трасса знамятын таһаарбыттара. Уонна улаханнык хаартыска түсүппүт, оҕолор кыттааччылар бары. Вот. Онтон ылата дьэ бу үлэ салҕанан, кимнээх үлэлээбиттэрин быһаарсан, хомойуох иһин наһаа хойут саҕаламмыт эбит бу үлэ, потому что архыыпка секретный диэн суруктаах эбит, совершенно секретно в одном экземпляре диэн суруктаах этэ ол документ. Ол билигин биһи музейбытыгар харалла сытар. Вот. Уонна бу трассаҕа биһи көмөбүт диэн ол аэродром постоянно ыраас буолуохтаах этэ. Биһиэхэ буоллаҕына Хаандыгаттан диэн, Хаандыга аэродром суох эбит, теплый ключка эмиэ временный аэродром баар эбит, онтон кэлэллэр эбит. Оччотооҕу кыһын ноябрьга сэтинньиҥҥэ уже хараҥа уонна уже икки хаҥа дьылга диэри 200 самолет кэлэн Дьокуускайынан ааспыт. Биһи дьоммут король директордаах МТС үлэһиттэрэ бары онно кыттыыны ылбыттара. Улахан ЧТЗ диэн трактор баара, ону ол Баишев Николай Матвеевич ыытара. Кини ыраастаабытын кэннэ син биир элбэх үлэ наада этэ. Онно МТС бары үлэһиттэрэ кыттыбыттара уонна үөрэнээччилэр. Биһи үлэни саҕалыырбытыгар үс киһи эрэ баар этэ, тракторист кыргыттартан. Сэрии саҕаламмыт, дьиҥинэн МТС 4 сыллаахха саҕаламмыт. Бастакы директор Родионов сразу маҥнайгы сэриигэ ыҥырыллан барбыт. Онтон 1941 сыл август ыйга король Сергей Викентьевич диэн киһи ананан кэлбитэ. Бу киһи ровно 1945 сыллаахха сентябрьга узобун тыаһы туттаран барбыта. Ровно сэрии сылыгар эрэ үлэлээбит. Бу онно үлэлээбит, үлэлээбит, онну көрбүт дьоннор бары билэллэр. Бу МТС улахан үлэни толорбут. Самолеттар кэлэн наһаа да элбэх буолбатар түһэллэр эбит. Вот ону аһатар, сиэтэр. Билиҥҥи урукку тыһыс хонтуоратыгар столовой баар эбит, икки этээстээх школа лүөччүктэр хонор хосторо баар эбит. Уонна дьуһуурство постоянный, Майа сибээһинэн, Майа телеграмынан постоянно воздух диэн парольнаахтар эбит, онон хаһан аэродром бэлэм буоларын этэллэр эбит. Оччоҕуна харыйалары уматан, ол суолу самолет кэлэн түһэр условиятын оҥороллор эбит. Бу 42 сыл Аҥа дьылга диэри, 43 сыл сезон бүтүөр диэри үлэлээбит уонна 43 сыл маҥнайгы сезонугар эмиэ самолеттар көппүттэр. Барыта 8 94 самолет кэлбит Фэрбекстэн. Фэрбекс билэтин курдук Аляска центра. Аамай онно нуучча миссията үлэлээбит самолеттары туталлар эбит, а так самолеттары перегоннууру нуучча летчиктэрэ бэйэлэрэ аҕалаллар эбит. Бу наһаа ыарахан айан Черскэй хребет, Верхоянскай уонна Дьугдьур хайаларын туораан элбэх самолет охтубут, 49 самолет охтубут, 101 киһи суорума суолламмыт. Ол үрдүнэн син биир правительство уонна Сталин уурааҕа туолан, туох аҕалыллыахтаах барыта аҕалыллыбыт. Манна саахар, бурдук, продукталар эмиэ кэлэллэр эбит уонна пассажирскай самолеттар сылдьаллар эбит. Олор лүөччүктэр бары этабынан Фэрбекстэн Уэлькаҥҥа, онтон Сеймчан, Сеймчантан Дьокуускайга. Ол ыккардыгар хас даҕаны маннык запасной аэродромнар бааллар эбит. Вот, ону ол кэнниттэн 1913 сыллаахха американецтар кэлэ сылдьыбыттара. Америкаҕа уһарыы кэмигэр самолеттары бэлэмнээбит аата ким диэн эбит? Королевский авиационный корпус Аляски диэн. Ол тэрилтэ билигин да баар эбит, онтон үс киһи делегат кэлэн барбыттара. Кинилэр ДОСААФ музейыгар Америка уонна советскай летчик статуэткатын, статуя памятнигын макетын аҕалан туттарбыттара. Уонна вертолетунан ол эмиэ Сергей Черных дьаһалынан Түҥүлүгэ биһиэхэ кэлэн түһэн, биһи бу манна туран манна памятник оҥоруохпут, Сэгэлэй күөлэ бу баар диэн барытын көрдөрбүппүт. Бу манна биһи түҥүлэр олохтоохторо буолбатах, Матта, Балыктаах, Араҥас, Тумул дьоно бары үлэлээбиттэрэ. Онон бу эбэ тула олорооччу холкуостар бары үлэһиттэрин ыыталлар этэ. Вот онон барыбыт памятнига. Онтон бу 1980 сыллаахха ол ол тохто 1917 сыллаахха манна памятник администрация Анатолий Петрович Плотников, кини солбуйааччыта Федор Иннокентьевич Куличкин көмөлөрүнэн проектанан үбү-харчыта булуллан бу били турар памятник оҥоһуллубута. Онтон 22 сыллаахха Данилов Гаврил Гаврильевич үлэлиир кэмигэр бу самолет макетын туруорбуппут. Бу самолет истребитель диэн хаама элбэх истребителлэр кэлэллэр эбит. Кинилэр чэпчэкилэр уонна кыралар. Хаама эрэйдээх эрэйэ диэн кинилэр туохтара баахтары кыра эбит. Ол иһин бу Түҥүлүгэ түһэллэрэ буолуо. Түҥүлүгэ заправкаланан бараллар эбит. Дьокуускайга диэри тиийбэттэр. Эбэтэр Дьокуускайга туманнаах буоллаҕына кыайан түспэтэхтэринэ манна түһэллэр эбит. Мээнэ түспэттэр эбит. Вот. Ону бары олохтоохтор өйдүүллэр, сэгэлэй туорта. Бүтүннүү элбэх-элбэх бочка этэ. Уонна ону түргэнник хомуйбуттара диэн. Чэрэ бу памятник тутуллубута тугуй биһи оччотооҕу кэмҥэ үлэлээбит туох баар хара көлөһүннэрин тохпут, сэрии ыар сылларын барытын тулуйбут биир дойдулаахтарбытыгар сүгүрүйэн кинилэр ааттарын өйдүү, ханыы сылдьарбытыгар уонна кэлэр көлүөнэ эмиэ умнубатын туһугар тутуллубута. Дьэ маны этэн тураммын эйиэхэ этиэхпин баҕарабын өссө биир географическое общество, нуучча географическое обществота 22 сыллаахха кэлэн барбыта, кини экспедиция оҥорбут. Ровно бу туох Алсип трасса маршрутунан улахан байыаннай вертолет 22 киһилээх делегация тумулга түспүтэ. Тумулларга эмиэ маннык самолет икки макета бар. Биир Кииринскэйдэр бэйэлэрэ оҥорбуттар, ийэлэригэр уонна сэриигэ өлбүт таайдарыгар. Онтон биирин географи ол географическай обществоны кытары сибээстэһэннэр кинилэр аҕалан олордубуттар. Олор открытиелары сүүрбэкки сыллаахха сентябрь түөрт сыһыатыгар буолбута, онно мин кыттыыны ылбытым. Чэ күндү дьонум-сэргэммин эһиэхэ маннык диэн этэбин, сыл-хонук наһаа түргэнник аар барыта умнуллан иһэр курдук, онон саҥаттан саҥа кэлэр көлүөнэҕэ бу биһи улахан тапталлаах хотун Төҥүлүбүт историятын биир чаҕылхай страницатын умнубакка эдэр ыччаттарбытыгар көрдөрөн, иһитиннэрэн, биллэрэн иһиэххэйин диэн. Уонна сэрии буолбатын, эйэлээх халлаан куруук турдун, бары дьылгытыгар дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабын. Алаһа ветераны түмсүүлэрин аатыттан эҕэрдэ тыл барар Сахава бочуотунай бэтэрээнигэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин сайдыытын кылаатын иһин бэлиэ хаһаайыныгар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Матрена Васильевна Ивановаҕа. Ытыктабыллаах сэрии сыл тыыл ветераннара, сэрии сылын оҕолоро, нэһилиэк бары олохтоохторо, үөрэнээччилэр. Эһигини Алаһа ветераннар советтарын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Ыам ыйын 9 күнэ Улуу Кыайыы күнэ. Бүгүн биһиги бэйэлэрин олохторунан хорсун быһыыларынан Кыайыыны аҕалбыт аҕа көлүөнэбитигэр сүгүрүйэр, ааттатын, ааттарын үйэтитэр, ахтан-санаан ааһар ытык күммүт. Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Быйылгы эбии булуллубут докумуоннар докумуоннарга олоҕуран 4198 киһи Сэбиэскэй Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт. Бу дьонтон 1913 киһи сэрии толоонуттан эргиллибэтэ. 149 киһи сураҕа суох сүппүт. 2136 киһи дойдутугар эргиллэн кэлэн, эйэлээх олоҕу тутууга үлэлээн, оҕону-урууну тэнитэн, улууспут сайдыытыгар төһүү күүс буолбуттара. Күн бүгүн Улуу Кыайыы үбүлүөйүн биһиги улууска 81 тыыл ветерана, 465 сэрии сылын оҕото, Сэттэ сэрии кыттыылааҕын огдообото көрсөллөрө биһигини үөрдэр. Сэрии толоонугар дойдутун хорсуннук көмүскээбит соҕотох ветераммыт, бары билэр, ытыктыыр киһибит, Дьабылтан төрүттээх, Мэҥэ Хаҥалас Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, сэрии ветерана, Россия спордун бэтэрээнэ Березкин Алексей Николаевич быйыл 102 сааһын туолла уонна Дьокуускай куоракка билигин олорор. Кыайыы үбүлүөйүн көрсө улууспутугар үйэтитии үлэтэ күүскэ ыытылынна. Ол түмүгэр үйэлэргэ өйдөбүнньүк Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ кыттыбыт буойуннарга ананар кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Сүрэхтэн сүрэххэ патриотическай бырайыак чэрчитинэн улууска элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Аны сайын тыыл бэтэрээннэрин уонна сэрии сылын оҕолорун ыһыахтара ыытыллыаҕа. Аҕа дойду Улуу сэриитин остуоруйатын үөрэтии, оҕону, ыччаты аҕа көлүөнэ геройдуу быһыытын холобуругар иитиигэ сыллата болҕомто күүһүрэр. Бу күннэргэ Пирим куорат Память поисковай этэрээтэ 1942 сыл ахсынньы ыйга саха суох сүппүт хайыһардьыттар этэрээттэригэр стрелогунан сылдьыбыт Араҥас нэһилиэгиттэн төрүттээх Прибылых Иван Амосович кырамтатын булбуттарын туһунан иһитиннэрии кэллэ. Аҕатын уҥуоҕар төрөөбүт дойдутун буорун илдьэ, кини сырдык кэриһигэр сүгүрүйэ, тоҕуһунча саастаах уола Прибылых Андрей Иванович Пермь куоракка айанныыр буолла. Күн бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр сэттэ тыыл ветерана, биэс сэрии тулаайаҕа, биир политическай репрессированнай, 33 сэрии сылын оҕолоро бааллар. Алаһа ветеран сэбиэтэ Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар былааннаах үлэни ыытан кэллэ. Ол курдук, 35 бэтэрээн ахтыытын видеоҕа уһулан улуус түмэлин архыыбыгар туттарылынна. Кырдьаҕастарга болҕомтолоох сыһыаны, күүс-көмө өйөбүл буолар туһуттан 48 бэтэрээни тэрилтэлэргэ сыһыаран, көмө үлэлэр ыытыллан, кырдьаҕастар үөрүүлэрэ үгүс. Нэһилиэкпит инники сайдыытыгар мин этиилэрим төгүрүк остуол ыытылынна. Манна нэһилиэк баһылыга, баһылыга Петр Васильевы кытта тыыл ветераннара уонна сэрии сылын оҕолоро көрсөн истинник кэпсэттилэр, бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. 1945 Кыайыы хаамыыта, хаалыктаах хаамыы акция ыытылынна. Аны сайын аҕам саастаах тиэргэнэ көрүү күрэх ыытыллара былааннанар. Өссө төгүл Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүнэн, уоттаах сэрии хонугуттугар үйэлэргэ охтубут, сураҕа суох сүппүт буойуттарбытыгар, кыайыы кынаттаах кэлбит хорсун-хоодуот бэтэрээннэрбитигэр, тыылга турууласпыт бар дьоммутугар, сэрии кэмин оҕолоругар үйэ-саас тухары махтаныаҕын, сүгүрүйүөҕүн. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Туругурдун Улуу Кыайыы 80 сыла! Ура, табаарыстар! Бүгүҥҥү үүнэр күнүн аатыттан барҕа махтал буолуохтун! Ура! Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга ура! Өрүү бар буоллун эйэлээх олох! Ура! Аляска Сибиир салгыннааҕы трасса кыйыраах сытар Төҥүлүөбэ Америка СССР салгын трассатын саппаас аэродрома буолан сэриигэ быһаччы кыттыыны ылан Улуу Кыайыыны уһансыбыта. Ура! Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар айхал буолуохтун! Айхал! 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 Айхал!